han uma 12 iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, uma ida iha munisípiu Dili, inklui uma ida anin sobu iha munisípiu Baucau. Segunda-feira ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl liuhusi portavós Nelson Nunes de Orleans atualiza informasaun kona-ba situasaun dezastre naturál ne'ebé akontese iha territóriu nasionál durante semana ida hahú husi loron 11 to'o loron 18 fulan Novembru tinan 2024. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi portavós Nelson Nunes de Orleans. Hahú husi loron 11 to'o 18 de novembro de 2024, durante semana ida-ne'e iha rejiaun Timor-Leste, normál no akontese tipu dezastre mak hanesan SEANOPS ho APC rejistu, mak hanesan tipu dezastre iha oin rua, ne'ebé ho númeru estragus 13, 13, anin sobu no anin sobu uma ida, no ai-han uma hamutuk 12. Oh, 13, deskulpa. Mate la iha, númeru ema afetadus hamutuk 59, no preenxe kritéria hamutuk 13. Ne'e apoiu rede emerjénsia ba ida, no númeru evakuasaun la iha, no liuhusi munisípiu sira-ne'e hanesan tuirmai munisípiu Baucau, no anin sobu uma ida, munisípiu Dili, ai-han uma ida, munisípiu RAEOA, ai-han uma 12. Ho kompletu liután, ha'u bele hatete katak husi munisípiu Baucau, iha postu Baucau nian, Anaulu iha loron 11 iha fulan Novembru, tinan 2014, akontese anin halo ai-monu estraga komunidade nia uma ida. Munisípiu Dili, postu Vera Cruz, suku Vila Verde, aldeia Terus Na'in, iha loron 12 fulan Novembru, tinan 2014, akontese ai-han komunidade nia uma ida no fokus apoiu emerjénsia. Iha RAEOA, Rejiaun Espesiál RAEOA Oekusi, iha postu Oesilo, suku Usi Tasae, aldeia Bakuei, iha loron 12 fulan Novembru, tinan 2014, akontese ai-han komunidade nia uma hamutuk 12. Atu hatene de'it katak husi parte sira-ne'e, APC halo kedas rejistrasaun, no mós halo kedas ba apoiu emerjénsia ba iha komunidade sira ne'ebé hetan afetadu husi ba dezastre. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.